Kei te rere he whakatūpato i te ratonga huarere ki ngā rohe o te rāwhiti o Te Waiariki mō te waipuke kua pā ki ētahi wāhi o tērā takiwā. Kei te hāputa o Parawhenuamea a Kereama Wright e tatari mai ana ki te whakapuaki mai i ngā kōrero o te wā kei a koe Kereama. Scotty, kei tua, kei tōku taha mauī, ko te rori matua ki Ruatoki kua aukatihia he kino nō te waipuke. Engari kua ora kāinga rua ngā whānau o te whārua o Ruatoki i tēnei rori tuarua, ahakoa tōna waipuke. Ēnei āhuatanga me ētahi horo whenua i pā ki te rohe o Te Waiariki, he kino nō te ua inapō. Hūkerikeri ana te awa, waipuke ana te whenua. I haramai au taku kāina kua. Kua, kua, kua eke kē mai te wai ki te rori. Kua tukuna mai ōna mana, ōna ihi. I papamoanahia ngā pāmu ki Tāneatua me Ruatoki nei. Oh, it's pretty bad, eh? I haven't seen it this bad before. Kua tipu hoki ngā awa o Pekatahi me Ōhinemataroa mā tōna 2 mita, he kino nō te ua inapō. Waimaria kua kōrerohia i te haramai tēnei āhuatanga, nē? Kua kaha ake tō mātou āwanawana ina ka ua, ka repera rawa i mua. Tōna 2 mita te hōhonu o te wai ki ētahi wāhi. Tae tēnā rori kua katia, koinei te rori mā muri haere, mā muri o nei Awahou nei. A koinei noa te wā, ēnei i ētahi wā ka kaha ana, ka ua haere tonu ana kua kīia noa konei. Nā te kino me te mōrearea, i katia ngā tatau o ngā kura o te whārua o Ruatoki. Nā te haumari mō nā tamariki kāre tika kia. Kia huaki tonu te kura me te mōhio anō e hia haora nei te kura, e waru haora pea i te kura. He mea aukati hoki te rori 30 atu i Rotorua ki Whakatāne e te horo whenua. Kua hinga i runga i te huarahi, nō reira, ko ētehi o te hau kāinga kāre e taea te haere ki te tāone. We're on our way to for my wife's dating scan in Rotorua, but I think we're going to miss that. Koinei tētahi o ngā horonga whenua e ono i tēnei rori matua ki Rotoiti nei, kei te kitea te mahi tahi a te hapori ki te whakawātea i te rori. Ahakoa kāre au te mātanga ki te, ki te tapahi i te rākau, koina te take i hoatu taku chainsaw ki te tehe anō. I tēnei wā e whakamātau tonu ana ētahi i ngā rori, heoi kāore i te mōhiotia mēnā ka tuwhera anō ngā kura āpōpō. Kua kare a mātou tērā kōrero kei, kei te wāhi ngaro. Hei whakamānahanaha pea i te ngākau tōna tikanga ka whiti te rā āpōpō. Otiia ki ahakoa kua āhua mao haere te huarere i tēnei wā nei, e ai ki ngā tohu pae huarere mō ngā 24 hāora e haere ake nei, he ua, he ua, he ua. Scotty. Nā koe Kereama mihi ana ki a koe i ēnā whakamārama.